Bueno, mi gente, les presento la Feiyue sorjeteadora 505 Heavy Duty. Esta es una sorjeteadora que le costura todo tipo de tela sin problemas, son súper rápidas, vienen con servomotor. Bueno, como pueden ver, la sorjeteadora es una máquina que te va cortando el sobrante de la tela y te va dejando una puntada súper limpia. Bueno, como pueden ver, esta máquina es tan resistente que te costura hasta cuerina sin problema y te la va cortando. Mire la puntada, que nítida. Recuerda, si estás buscando una sorjeteadora fuerte de verdad, que no te dé tanto problema, ven aquí a Singer, Honduras, en la 4ª Avenida y la 9 Calle, y aquí las tenemos. Distribuidores autorizados.